Kohtumise esimesel poolajal pidid pealtvaatajad leppima pelgalt palli veeretamisega. Teguseks läks see kõhkond siis, kui teise poole alguses sai järelt söödu Tarmo Kink liikus paari kiire sammuga Läti karistusalasse ning saatis lahkera Läti väravavahi Aleksander Kolinko selja teha, viies Eesti viimaks 1-0 juhtima. Eesti koondise ründajal oli tabamisvõimalus juba varemgi, kui kõik ebaõnnestusid täielikult. Kõik on nagu ära tehtud, siis ma ei tea, äkki rapsisin üle või ma ei tea, mida iganes, et nagu nii, nagu tehniliselt sooritasin nüüd lööki nii valesti ja päris närvisin ise ka poole lenda peal. Aga õnneks teine poolega oli vähe lähemalt see moment, et seal ei saanud väga üle lüüa. Siis kaustasin ära selle võimalusi. Järgmine ärev olukord oli mängu 75. minutil, kui värava esises segaduses suutis Läti viigistada seisu 1-1. Õhtu jooksul mitu head tõrjet teinud Sergei Boreiko üritas sedagi olukorda päästa end tulutult. Ma tuli palli ette posti, keegi lätlas pani oma peaga seda palli ja ta lendas üle minu pea ja saanud mitte midagi teha. Läti värava ümber hakkasid hiljem ringlema ka erinevad väited. Tribüünidel olevad ajakirjanikud olid veendunud, et vahetusest tulnud Tihon Šišov sai Läti koondise karistuslöögist tulnud palile pea nii õnnetult vahele, et see lendas tema puutest Eesti väravasse. Peatreener Tarmo Rüütli aga mängijate süüdista ning sõnab, et selline võitluslik olukord on täielik loterii. Mina isiklikult seda ei ole näinud, et ta lõi oma värava. No, võib vaadata üle, aga sellised tsendrased on, kus praktiliselt sa ei suuda muuta nagu teadlikult seda palli trajektoori. Sa lähed võitlusse, eks ole, ta on natuke kõrge, natuke liiga tugev, sa ei saa midagi teha, sa lähed võitlusse ja on nii. Pärast mängu toimuvad pressikonverentsil arvas Rüütli, et mäng oli edukas. Peatreener oli rahul Eesti väravaga ning kiitis ka mängijaid, kes muidu koondise eest nii tihti platsile ei pääse. Kõik üllatasid peatreenerid positiivselt ning välistatud ei ole ka mõne mängija põhikoosseisu jõudmine. Seda küll aga mitte nii pea. Et mänge on piisavalt ja pidevalt on vaja sul ikka ka omada seal nõks üle 20 mängija, kes on võimeliselt igal hetkel nagu osalema. Et, nagu ikka, vigastused, erinevad probleemid, nii et need on pildil ja on hea, et nad suutsid ennast näidata sellest küljest, et neid on vajadusel võimalik kasutada. Järgmise maavõistlusmängu peab Eesti koondis 18. novembril Moldovaga. 2008. aasta üldvaates on Eesti koondis kokku pidanud 12 mängu. Nendes 6 kohtumist on kaotatud, 3 võidetud ning 3 mängitud viiki. 3 väravat on Eesti eest tabanud Vjatšislav Šahovaiko ning Tarmo Kink. 2 väravat on Andres Ooperi arvel ning 1 tabamus on kirja saanud Jevgeni Novikov, Aits Purje ja Sergei Sinjov.